Shalom, selamat pagi semua. Shalom, Pemo Kalmal. Lampunya bisa menyala nggak ini? Atapnya gelap, hitam, kayak rumah hantu. Ayo terangin dong, supaya kelihatan wajah-wajah yang sudah langsung aja gelap, saya nggak suka gelap pokoknya. Ayo cepat, nggak usah pakai aturan. Oh saya harus terang, setuju? Ayo, nah supaya kelihatan. Ayo duduk semua. Sebelum kita dengar firman Tuhan, kita mau berdoa untuk seorang anak namanya Markus. Wij willen bidden voor een kind die Marcus heet. Dia umur 9 tahun, Hij is 9 jaar oud, tapi kena kanker sekarang. maar hij heeft nu kanker. Ada di kinderziekenhuis di Utrecht. Utrecht ya? Hij is nu bij, hij ligt nog in het kinderziekenhuis in Utrecht. Ya, kita berdoa yuk dalam sehati sebagai gereja. Zijn hart als een kerk. Bapa di surga, Vader in de hemel, Papa marah kepada setan Papa is boos op Satan, karena dia merusak Markus. want hij heeft Marcus kapot gemaakt. Papa, Markus nggak bersalah karena dia masih anak-anak. Vader Marcus is onschuldig, want hij is nog een kind. Kalau itu karena salah orang tuanya, kami minta ampun hari ini. Als dat door een fout van de ouders, vragen we vergeving op dit moment. Kami tahu hatimu sedih, Tuhan. We weten dat uw hart verdrietig is. Karena Markus masih kecil. Want Marcus is nog een klein jongen. Tapi dirusak oleh setan, menderita seperti itu. Maar hij moet lijden, hij is kapot gemaakt door de duivel. Dan sebagai gereja, En als een kerk kami dapat otoritas dan kuasa hebben we autoriteit en kracht untuk menggunakan itu om dat te gebruiken. melawan si iblis. Om tegen de duivel te gaan. Dalam nama Tuhan In Yesus. de naam van Jezus. Setan, kau dengar. Satan, je luistert dit. Sebagai gereja kami punya otoritas dari kerajaan Als surga. een kerk hebben we autoriteit van de hemelse koninkrijk. Lepaskan Markus dalam nama Yesus. Bevrijd Marcus in de naam van Jezus. Apapun penyakit yang kau beri buat dia, Welke ziekte dat ook die je aan hem heeft gegeven. kami percaya Tuhan Yesus berkuasa. Wij geloven dat Heer Jezus in staat is. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Berikan hikmat untuk para dokter yang merawat Markus saat ini, Geef uw Tuhan. wijsheid aan de doktoren die Marcus nu zorgen. Sehingga mereka tahu dengan tepat bagaimana menangani Markus. Zodat ze weten precies wat ze moeten doen met Marcus. Semua obat-obat yang dipakai, Alle medicijnen die gebruikt zijn, alat-alat yang dipakai, alle instrumenten die gebruikt zijn, dikuduskan dalam nama Tuhan Yesus. worden geheiligd in de naam van Jezus. Sehingga Markus sembuh. Zodat Marcus weer hersteld wordt. Terima kasih, Papa, Dank u wel, Vader. untuk mujizatmu buat Markus. Voor uw wonder. voor Marcus. Haleluya. Halleluja. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Terima kasih. Dank u wel. Temui papa mamanya Markus, Tuhan. Bezoek de vader en de moeder van Marcus hier. Sehingga mereka pun kenal Tuhan. Zodat ze ook u mogen kennen. Terima kasih, Papa. Dank u wel, Vader. Dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ya, tepuk tangan. Ja, door applaus. Maaf, ada gangguan. Sorry, even. Baik. Ya, taruh sini dah. Karena yang pakai cuma. Maaf ya. Oke. Ya. Markus apa? Maaf ya, sebentar. Nog even, sorry. Maaf ya, yang di rumah juga. Sorry. Ngatur wifi-nya ini. De wifi is heel slecht hier. Oke, ya. Ini dia, baru keluar dia. Bentar. Oke. Ya. Markus itu siapa tadi? Enggak tahu. Oke, siap belajar firman Tuhan? Zijn we klaar om van het woord van de Heer te gaan leren? Ih, kok kayak nggak ada orang? Er is niemand hier. Oke, kalau kita siap,
belajar firman Tuhan, siapkan hati kita. Als we klaar zijn om woord van de Heer te ontvangen, laten we ons hart ook klaarmaken. 3 minggu lagi kita akan meninggalkan tahun 2019. Nog 3 weken gaan we 2019 verlaten. Jadi kita akan masuk tahun berapa? Awas bilang 2022. Dan gaan we naar dat jaar, of niet 2022. 2020. Dus jaar 2020. Tahunnya sama, saudara. De jaren zijn eigenlijk hetzelfde. Hari demi hari jalan yang kita lewati sama. Dag na dag, dagen die wij heen gaan zijn hetzelfde. Yang beda cuma angkanya saja. Alleen maar die jaartal is anders. Betul? Klopt dat? Apa yang Papa mau buat atas hidup kita? Wat wil de Vader doen over ons leven? Sebagai manusia, Als een mens, dengar baik-baik, sebagai manusia, luister goed, als een mens kita suka bosan nggak sih? voelen we snel vervelen of niet? Betul? Klopt dat? Maka itu harapannya kado melulu. En daarom verwachten we steeds meer cadeaus. Karena kalau kado, wah ada yang baru. Want als je cadeaus krijgt, dan is er weer iets nieuws. Ini masalah besar. Dit is een grote probleem. Ketika kita sebagai manusia suka bosan, Als wij als een mens zo snel zich vervelen, setan masuk di hati kita. dan gaat de duivel in ons hart komen. Apa yang mereka serang pertama kali dengan rasa bosan ini? Wat gaat de duivel ons aanvallen als wij zo voelen? Saudara, hati-hati. We moeten oppassen. Makin tahun usia pernikahan kita, Hoe langer wij getrouwd zijn, kok usah tertawa dulu. dan begint u al te lachen. Tetangga. Oh ja, zij zijn niet getrouwd. Makin lama usia pernikahan kita, Hoe langer de leeftijd van ons huwelijk, dengar baik-baik, luister goed, timbul rasa bosan nggak? Itu lagi, kamu lagi. begin je zich te vervelen tegen je man of je vrouw, hij weer of zij weer. Loh, betul tidak, saudara? Klopt dat of niet? Di sini setan itu bekerja. En Kenapa? daar werkt de Terus, Satan juist. ada gangguan? Iya, Weer een... Oh, sebelah kiri. oh sebentar ya, maaf. Sorry, want dit is gewoon live gezonden. Oh, kok hilang? Iya. Kalau ada telepon Telepon matiin. masuk. Oh, matiin aja. Itu Oke ya. ya. Langsung matiin aja kalau ada telepon. Ya. Ini juga aktifkan. Oh, sudah. Enggak lah. Beda itu. Oke. Ulang lagi. Nog een keer. Ya. Jadi timbul rasa bosan nggak kalau tiap hari kita lihat orang yang sama? Maafin. Als je dezelfde persoon elke dag maar weer ziet, voel je dan op het gegeven moment toch, ja, Ayo wajar nggak? Ayo coba jawab. vervelend? Klopt dat of niet? Wajar. Is dat normaal of niet? Tak bosan aku. Luar biasa. Dat is gewoon als u niet vervelend vindt. Nah, apakah kalau suami istri bosan terus cari lagi? Awas kamu. En als het zo is, ga je dan iemand anders zoeken, een ander man of andere vrouw? Nee toch? Terus bagaimana? Dus hoe dan? Apa jawaban Tuhan lewat fakta hidup ini? Wat is nou het antwoord van de Heer over deze feiten? Begitu pula dalam berteman, bersahabat. Zo is ook met vriendschap. Ada rasa bosan nggak lama-lama itu lagi. Als je te lang al bevriend bent, voel je nou op het gegeven moment nou genoeg van of niet? Saudara, itulah hidup. Maar zo is nou eenmaal met leven. Ayo, jujur. Sebagus-bagusnya barang yang kita beli, yang kita punya, mahalnya pun seberapa. Laten we eerlijk zijn, hoe duur ook een spoel die wij hebben gekocht, Ada batasnya nggak satu hari kita bosan? is er nou een grens dat op een gegeven moment, op een dag, dat wij dat niet meer leuk vinden. Itu manusia. Dat is nou mens. Papa di surga memberikan jalan keluar untuk itu. Maar Vader in de hemel geeft ons een oplossing voor dit. Mari kita baca 2 ayat ini. Laten we lezen deze 2 versen. Yang pertama Kolose 3 ayat 10. De eerste is Kolossenzen 3 vers 10. Kolose 3 ayat yang ke-10. Kolossenzen 3 vers 10. Ya, silakan dibaca. En de nieuwe aangedaanheid, die vernieuwd wordt tot volle kennis naar het bereik van zijn schepper. Udah. Diperbarui, vernieuwd. Dus wordt steeds Terus vernieuwd. menerus. Steeds vernieuwd.
Jadi apa saja yang Papa buat atas hidup kita, Dus wat doet de vader ook in ons leven, bukan apa saja. maakt niks uit wat het is. Bahkan tidak ada pabrik sehebat apa di dunia ini. Zelfs er is geen fabriek hier op aarde die zo geweldig is. Misalnya di Jerman, di Italia banyak mobil-mobil merek yang terkenal. Bijvoorbeeld in Duitsland en in Italië heb je zoveel bekende automerken. Tidak ada pabrik yang bisa buat barang begitu dibeli langsung baru terus. Geen fabriek die een spoel kan maken die blijft maar nieuw. Ada nggak? Kenapa nggak ada? Waarom Ada is dua dat alasannya. niet? Er zijn twee redenen voor. Satu, kenapa? De eerste, waarom? Ya Pak, ayo cepat tanya jawab. Waar- Bukan, pabriknya tutup. De eerste is Oh. omdat die fabriek op een gegeven moment gaat sluiten. Kok tell me gitu sih? Telat Ben mikir. een beetje te laat met denken. Kenapa terus ada gangguan? Nah. Belum betul tidak? Klopt dat of niet? Kalau ada pabrik buat barang baru terus ya tutup dong. Orang nggak beli lagi. Als een fabriek die altijd alleen een spoel maakt, die altijd maar nieuw is, op het gegeven moment kopen niemand meer natuurlijk. Yang kedua, De tweede, memang nggak ada yang buatan manusia bisa baru terus. inderdaad, een ding die gemaakt is door een mens kan nooit nieuw blijven. Betul? Nggak ada. Klopt dat? Maka itu inilah satu-satunya tulisan di dunia. Di dunia loh saudara. Daarom, dit is nou de enige eigenlijk schrift hier op de aarde. Tidak ada buku lain di dunia ini Er is geen andere boeken hier op aarde yang berani memberikan janji. die wel durven om belofte te Apa geven. yang aku beri itu akan terus baru. Wat ik jou geef, dat blijft gewoon nieuw. Steeds Yang weer. aku beri, yang Tuhan beri. Wat de Heer dus geeft. Hanya Tuhan Yesus. Alleen maar Heer Jezus. Kok sepertinya mukanya kok nggak senang gitu ya? Het lijkt alsof Oke, saya syuting saudara biar. Harusnya mendengar semua yang Tuhan beri selalu baru. Wow. Eigenlijk, Itu dong, Mak. degene die dat horen, wat de Heer geeft, altijd nieuw is, dat u al, ja, je moet blij zijn natuurlijk. Betul? Coba. Klopt dat? Apa yang Tuhan beri selalu baru, terus menerus, nggak pernah lama. Alles wat de Heer aan ons geeft, blijft maar nieuw. Nooit verouderd. Telat. Maar wel te laat. Nggak dari tadi. Je moet eerder dat doen. Loh, saudara harusnya begitu dong. Mendengar yang Tuhan buat itu selalu diperbarui. Maar toch zo, luister, dat de Heer, alles wat de Heer aan ons geeft, altijd maar weer vernieuwd, altijd maar weer vernieuwd. Barangnya sama. Zelfde spoel, zelfde ding, Orangnya sama. zelfde mens, persoon, Pikiran kita dan hati kita yang diperbarui. maar ons gedachten, ons hart worden steeds weer vernieuwd. Nah itu pinter, amen. Cepat. Itu pinter. Dat is goed, dat is snel met amen komt. Ayat kedua. De tweede vers, Efesus 4 ayat 23. Efesiërs 4, vers 22. Nah, ini yang Tuhan kerjakan atas hidup kita. Dit is wat de Heer doet in ons leven. Maka itu dari awal saya mulai dengan kurang 3 minggu lagi tahun ini lewat. En daarom begon ik zo net met te zeggen van, over 3 weken is dit jaar voorbij. Betul? 3 minggu ya? Oke. 21? Iya, 3 minggu. Terus gimana hidup ini? Maar daarna, hoe moet dat dan met ons leven? Kalau tidak ada perubahan dalam hidup kita, Als er geen verandering is in ons leven, hidup ini membosankan. dan is ons leven zo saai. Betul? Klopt dat? Efesus 4 ayat 23. Dus Efesiërs 4, vers 22. Ada tuh di situ ya? Daar staat Ada. er. Bahasa Belanda atau bahasa Indonesia itu? Dua-dua. Oh, dua-duanya. Oh, di situ adalah jauh bener ah. Oke, ya udah, bacain. Dat gij verjongd wordt door de geest van uw denken. Verjong. Verjongd dus. Verjong. Itu beda dengan Perbarui. diperbarui. Dimudahkan terus kan begitu, verjong. Dus in het Nederlands vertaling is niet vernieuwd, maar verjongd. Loh, beda toh? Is dat anders? Susah bener. Bayangkan kalau dalam hidup pernikahan kita ini terjadi. Kun je wel voorstellen als dit gebeurt in ons huwelijksleven. Verjong. Dat blijft maar verjongd. Dibuat muda terus. Dat je jong blijft, jong gemak Loh, blijft. coba jangan mikir.
moet niet te lang Ini denken. sudah menikah kok kayak nggak pernah menikah sih, susah banget diajak ngomong. Ik ben al getrouwd, maar het lijkt alsof je nog niet Loh, getrouwd ngerti bent. nggak maksud firman ini? Snapt u wel wat de bedoeling van dit vers? Istri yang melihat fakta suaminya makin peot. De vrouw die feiten ziet in haar man dat de man steeds ouder uitziet. Iya, suami yang lihat istrinya rempelnya sudah banyak sekali. De man die de Gamis vrouw, sampai ke bawah rempel semua. de man die de vrouw ziet dat er blijft zoveel rimpels in vanaf gezicht tot beneden. Tapi Tuhan dibuat muda terus pasangan kita itu. Maar door de Yo. Heer wordt onze partner steeds verjongd. Jadi beda terjemahan bahasa Indonesia dan bahasa Belanda ini. Dus de vertaling in het Indonesisch en Nederlands wat anders. Amin. Amen. Apanya yang dibuat muda terus? Wat is dat wat verjong is? Ya, Pikiran dan roh. iya. Bukan fisiknya, awas ya. Niet fysiek. Kalau mau fisiknya ke Korea operasi plastik semua. Als je fysiek wil, dan moet je maar naar Korea om plastische chirurgie doen. Susah. Ketika saya baca verjong dalam bahasa Indonesia dipermudah, beda dari dipermudah. Tapi ngerti ya? Dibuat muda terus. Dus in het Nederlandse vertaling staat verjong. Dus dat wordt het is anders dan vernieuwd in het Indonesische vertaling. Betul? Coba saudara, sebentar aja merenung. 1 menit aja. Even 1 minuutje even goed nadenken. Ketika cara kita memandang seseorang dan memandang sesuatu, Manier als wij aan iemand of iets gaan kijken, tapi disetel begitu rupa oleh Papa di surga, maar wordt zo geregeld door onze Vader in de hemel, selalu dijadikan muda terus. dat je dat altijd dat ding of dat mens is, dat dat blijft jong. Kira-kira hidup kita akan jadi apa? Hoe wordt dat met ons leven? Ayo yang lain, ini muka saudara kok jengkelin betul sih ngeliat dari sini. Ya. Je gezicht zit echt zo verwereld uit je vandaan. Dijanjikan Tuhan buat muda terus. U wordt beloofd dat u steeds verjong wordt. Ada reaksi begitu loh. Geeft u geen reactie daarop? Mungkin lagi jengkel sama suami sama istrinya ini. Misschien bent u boos op uw man of uw vrouw. Ngerti maksud firman ini saudara? Begrijpt u wat de bedoeling van dit vers? Luar biasa. Het is buitengewoon. Orangnya sama, Persoon is hetzelfde. tapi Tuhan buat jadi muda terus. Maar de Heer maakt hem of haar steeds jong, verjong. Door de geest. Door de geest, dus door de geest, in ons geest dus, Van u denken, lewat cara kita berpikir. en door ons manier van denken. Hebat nggak firman ini, saudara? Buitengewoon dit vers of niet? Mata kita melihat fakta, ya ini orangnya. En we zien dat dit is nou de feiten, dit is nou de persoon. Loh, betul? Klopt dat? Maka itu yang diubah itu hati kita. En daarom wat wordt veranderd is ons hart. Dan cara berpikir kita. En ons manier van denken. Maka itu ini luar biasa. En daarom is dit zo buitengewoon. Saya beri contoh lagi. Ik heb nog een ander voorbeeld. Kalau kita memberi ucapan selamat tahun baru, Happy New Year, Als wij tegen iemand anders zeggen gelukkig nieuwjaar, itu kira-kira bertahan berapa hari ucapan itu? hoe lang blijft dat eigenlijk Ayo, dat je dat kan kira-kira zeggen? cepetan aja coba. 1 minggu, 1 week, ya. Kan nggak enak kalau sudah 28 Januari ketemu selamat tahun baru ya. Het is toch niet meer leuk als je op 28 januari iemand ontmoet en dan zeg je nog gelukkig nieuwjaar. Kalau kita ketemu orang tanggal 28 Januari, dia masih ngomong selamat tahun baru, pegang dahinya. Oh, lagi nggak beres ini. Als je iemand ontmoet die op 28 januari nog steeds tegen jou zegt gelukkig nieuwjaar, dan moet je maar zijn voorhoofd aanraken. Oh, nah ini mungkin 38 Celcius ini. Misschien is het ziek, 38 graden. Saudara, firman ini luar biasa. Broeder en zuster, dit woord is echt geweldig. Maka itu suatu hari waktu saya minta kepada Papa di surga, En daarom op een dag, toen ik Vader in de hemel iets vroeg, 1 ayat saja alleen maar 1 vers. untuk menyatakan bahwa rumah tangga saya ini masih aman. Om alleen maar aan mij te vertellen dat mijn huwelijk, mijn gezin nog veilig is. Karena bosan, walaupun saya pendeta, manusia loh bisa rasa bosan loh. Want ik ben ook een mens, ook ben ik een voorganger, maar ik ben ook een mens. Op een gegeven moment voel je ook die saai. Saya bilang, Papa sih nggak mau 2 ayat, 3 ayat, 1
ayat saja. Ik zei tegen de vader, ik wil niet 2, 3 vers, ik wil alleen maar 1 vers. Apakah rumah tangga saya ini masih aman atau tidak? Is mijn gezin, mijn huwelijk nog veilig is of niet? Tadi malam di Natal Sion, Gisteravond bij kerstviering bij Sion, ada suami istri hamba Tuhan datang kepada saya. is een echtpaar voorganger die bij mij komen. Saya kaget. Ik scroll. Mintanya nggak macam-macam, cuma satu. Die vroeg alleen maar 1 ding. Tolong Koden doakan kami berdua suami istri supaya masuk tahun depan dengan penuh kebenaran. Koden, alsjeblieft voor ons bid dat wij straks nieuwjaar als echtpaar wij kunnen in het nieuwjaar binnengaan met de rechtvaardigheid. Karena saya tahu pelayanannya luar, Want ik weet dat zijn bediening is geweldig. tapi yang betul-betul luar biasa. Maar dat is juist een geweldige gebed. Saya doakan, Ik bad voor hen ternyata istrinya ngerekam apa yang saya doakan en de vrouw blijkbaar neemt dat op dengan handphonenya. met haar telefoon. Nah, saya tahu setelah amin baru dia matikan HP-nya. Ik wist dat ik amen zei, dan zag ik dat zij dus die opname uitzet. Saya bilang luar biasa permintaan kalian. Ik zei, het is buitengewoon wat jullie hebben Bukan gevraagd. untuk sukses, bukan untuk kaya, bukan untuk apa, bukan. Niet dat je succes wordt of dat je rijk wordt. Nee. Hanya untuk pernikahan mereka, suami istri tetap indah di hadapan Tuhan. Alleen dat hun huwelijk als man en vrouw dat blijft mooi is voor aangezicht des Heeren. Nah, itu yang menyenangkan hati Tuhan. En dat verblijdt het hart van de Heer. Bukan suami istri ngomel terus kapan kita ganti mobil, sudah 16 tahun kita pakai mobil ini. Niet dat je man en vrouw ruzie maken over dat je een nieuwe auto moet hebben, want je auto is al 16 jaar oud bijvoorbeeld. Mana janjimu dulu waktu baru mau kawin belikanku berlian, sekarang beleng semua. Waar is je belofte toen wij getrouwd waren dat je mij diamanten wil geven? Je geeft mij nu alleen maar een glas. Apa sih yang ada ngomong begitu ya? Oppas als je zoiets kan zeggen. Apa? Beli sendiri. Beli sendiri? Zelf maar kopen. Mana bisa suami istri suruh beli sendiri? Ah, Je kan toch niet je man of vrouw dat laten doen. saudara, ada yang Tuhan janjikan buat kita untuk selalu baru. Broeders en zusters, er is iets wat de Heer aan ons heeft beloofd die altijd maar nieuw is. Jadi yang Tuhan buat jadi muda terus itu hati dan pikiran Dus kita. wat de Heer blijft maar verjongen, dat is ons hart, ons gedachte. Bukan secara fisik. Niet fysiek bedoel. Betul? Klopt dat? Maka itu jangan beli alat-alat make up yang mahal-mahal, percuma. Dus daarom koop nou niet zo'n dure make-up attributen, want het is niks. Terus suami bilang, amin, gitu dong sambil saudara. Eigenlijk de mannen moeten meteen zeggen amen. Ya betul suami-suami. Klopt dat mannen? Betul? Apa ngomong apa? Amen. Iya. Jadi istri-istri dengerin. Dus vrouwen, luister. Yang membuat suami saudari tetap tertarik Datgene die uw man blijft gewoon aan u aangetrokken voelt. bukan make up saudara yang made in Italy, made in Kutub Utara atau mana saja. Niet dat u make-up met in Italië of met in Noordpool of waar dan ook vandaan. Terus pakai apa bedak 1 cm tebelnya. Of u gebruikt die poeder 1 centimeter dik. Jadi Kayak ondel di Jakarta. bukan itu yang membuat rumah tangga kita aman. Dat is niet wat uw gezin veilig maakt. Tapi yang dari dalam ini. Maar wat hier vandaan komt, van binnen. Nah, akhirnya Tuhan beri saya satu ayat itu. En daarom, uiteindelijk gaf de Heer mij die ene vers. Untuk ngecek apakah rumah tangga saya ini masih aman atau tidak. Om te checken of mijn gezin, mijn huwelijk nog veilig is of niet. Kejadian 2 ayat yang ke-23. Genesis 2, vers 23. Nah, saya mikir kenapa ayat ini dikasih? En ik dacht van, waarom krijg ik nou dit vers? Ternyata ini luar biasa. Wat blijkt dat dit echt zo buitengewoon is. Siapa yang ngomong di sini? Wie zei hier dan? Karena di bahasa Indonesia, bahasa Belanda cuma sama manusia itu, the mens. Siapa ini? Wie is de mens wat hier Ayo gezegd cepetan siapa? is dat?
Adam. Betul? Dat is dus Adam. Nah, sebelum Adam ngomong ini, Tuhan buat apa? It said, what did the Heer? Ayat 21. Vers 21. Apa yang Tuhan buat pada Adam? Ayat 21. Did the Heer? Enggak cuma tidur loh, baca yang benar. Niet alleen maar dat Adam ging in slaap was. Tidur nyenyak. Dipeslap. Dus maar echt diepe slaap. Jadi nggak cuma tidur. Dus niet zomaar een slaap. Maka itu kalau baca Alkitab yang teliti. Dus daarom als u Bijbel leest, dan moet u echt goed lezen. Kenapa kalau saudara baca apps teliti sampai titik koma diperhatikan? Lees dat u echt. Betul? Klopt dat? Sudah gitu masih salah lagi. En nog steeds leest u fout. Ini dipeslip tidur nyenyak. Dus in vers 21 staat dat Adam dus echt een diepe slaap kreeg. Kenapa enggak cuma tidur saja? Waarom niet alleen maar gewoon een slaap? Begini pengertian anak-anak ya. Dit is nou de uitleg. Eigenlijk voor de kinderen. Kalau tidur nyenyak, mata dua-dua merem. Als je echt in diepe slaap bent, dan is echt uw twee ogen echt dicht. Kalau tidur saja, Als je alleen maar in slaap bent, yang kanan nutup, yang kiri melek. één linker oog sluit, rechter oog blijft nog open. Nah, saya pakai dua pengertian lewat tidur nyenyak, dipeslap ya. Ik Saya wil pakai dua dat pengertian. twee uitleggen over deze diepe slaap. Satu, ini kan operasi tulang rusuk. De eerste, dit is nou operasi van een rib. Loh, betul? Bukan Klopt, dat? operasi jerawat. Saudara. Dit is geen page operatie. Nah, mana yang dibius total? Operasi jerawat atau operasi tulang rusuk? Welke krijg je volledige anesthesie? Is dat als je operatie in je rib krijgt of operatie in voor jouw puist? Ayo. Iya. Kalau ya, Natuurlijk dus operatie voor je rib. kalau operasi tulang rusuk Adam dibius lokal, Als Adam alleen maar plaatselijke verdoving krijgt, wih, Adam teriak-teriak kejet-kejet. Nah, itu nggak ada bahasa Indonesia, nggak apa-apa kejet-kejet. dan wordt Adam ja, stijpig. Begitu loh, apa itu? Stijp of zo. Betul? Klopt dat? Bisa-bisa Tuhan ditendang juga ini. Misschien dat hij zelf de Heer gaat schoppen. Tapi arti yang kedua ini penting. Maar de tweede betekenis, dit is belangrijk. Kan Tuhan sedang buat Hawa. De Istri. Heer is bezig om Eva te maken. Dibuat loh. Is echt gemaakt. Bukan diciptakan. Dus niet gecreëerd. Ini luar biasa. Ya. Dus echt geschapen. Nah, kalau Of Adam niet cuma geschapen. tidur saja, Dus als Adam alleen maar gewoon is, jadi mata kiri masih melek. dus andere ogen blijven gewoon open. Waktu dia melihat Tuhan buat Hawa, Op het moment dat hij God is bezig met Eva, pasti komentarnya banyak sekali. dan CV wil zeggen dat hij zoveel commentaar geven. Aduh, Tuhan hidungnya kok kayak terong begitu. Ja, de neus is zo lelijk net als een Terong apa? aubergine of zo. Pipinya aduh kayak bakpaunya Ciming Tuhan. Haar wang lijkt wel een beetje op Bapak van Tante Ming. Komentar terus. Altijd maar alleen maar commentaar geven. Kira-kira gitu nggak kalau kita jadi Adam cuma dibuat tidur saja? Is dat niet zo als Adam, als wij alleen maar een beetje slaap. In Maka slaap. itu bagi saudara yang belum menikah sampai umur sekian, Dus voor degenen die nog niet getrouwd zijn tot die leeftijd, saya nggak ngomong siapa-siapa kok tersinggung. ik zeg tot tegen niemand nu direct, dus je moet niet boos worden. Ya, saya kan ngomong umum saja. Het is echt algemeen. Itu karena belum tidur nyenyak. Dat komt omdat hij nog niet echt in diepe slaap komt. Komentar terus, U blijft alleen maar nog commentaar geven. protes terus ke Tuhan. Alleen maar klagen naar de Heer. Aduh, Tuhan giginya kok maju semua tuh Tuhan. Dat de tanden van haar of van hem blijven naar voren gaan. Dat Aduh, komt niet. matanya itu loh Tuhan. Ya. Die ogen lijkt zo lelijk. Aduh, bibirnya kok kayak labu gitu Tuhan. De lippen lijken net als pompoen. Maka itu kalau saudara nggak tidur nyenyak, Tuhan nggak kasih jodoh. Biarin aja. Dus als u niet echt in diepe slaap komt, dan krijgt u echt een paar. Apa san?
Serius, ini ayatnya. Serius, dit is nou de vers daarvoor. Nah, begitu Adam tidur nyenyak, Maksud- Tuhan buat Hawa. Maar zodra Adam in diepe slaap komt, maakt de Heer Eva voor hem. Nah, setelah Hawa jadi, En toen Eva is uitgemaakt, biusnya Tuhan selesai. de verloving is klaar. Terus Adam ngapain? En wat deed Adam dan? Ayo ayat 23 tadi, Vers 23. Adam terus bangun. Wat deed Adam? Adam was wakker geworden. Maka itu ini penting sekali, saudara. En daarom, dit is echt belangrijk, broeder en zuster. Nah, dalam bahasa bahasa Indonesia, inilah dia. In het Indonesisch wordt gezegd, Sama itu bahasa Belanda. Dit is new eindelijk. dit is nu eindelijk. Nah, kira-kira kalau ada orang ngomong seperti ini, Als iemand zoiets zegt, coba saudara tunjukkan reaksinya. laat dan een reactie zien, ongeveer. Masa gini, inilah dia. Je gaat gewoon niet zeggen, ja, dit is dus blijkbaar. Lah, yuk gimana reaksinya, aksinya kalau orang Hoe zou de reactie van Adam zijn? iya, eindelijk, verrassing gitu loh. Het is nou eindelijk, het is zo'n verrassing. Nah, inilah ayat yang Tuhan beri kepada Dit vers die de Heer aan mij heeft gegeven. untuk menilai, melihat rumah tangga saya masih aman atau tidak. Om te checken of mijn gezin, mijn huwelijk nog veilig is of niet. Jadi besok pagi Dus morgenochtend, istri bangun agak lambat, de vrouwen slapen een beetje uit. suami bangun lebih pagi. De mannen moeten eerder wakker. Waktu suami habis mulet, di Indonesia pun nggak ada kata mulet. Wah, gitu. Op het moment dat de mannen, dat u als man, als u wakker wordt en dan zichzelf uittrekken. Ya, terus noleh ke samping. En dan kijkt u naar links of rechts. Ayo, suami-suami dengar. Mannen luisteren goed. Yang belum menikah besok pakai itu juga. Voor degene die nog niet getrouwd, later gebruik dit op. Ah, noleh. U gaat zich uittrekken. Daarna. Ada seonggok daging tergolek di situ. Daar staat een stukje vlees, of tenminste een stuk groot vlees. Daar. Ini yang saya belajar, saudara. Dit Ini yang is nou saya wat belajar. ik heb geleerd. Papa kita itu luar biasa. Onze vader is echt buitengewoon. Kenapa mesti bangun tidur? Waarom moet dat gebeuren op het moment dat ik net wakker ben? Ya betul, untuk ngecek pernikahan kita masih aman atau tidak itu waktu bangun tidur. Om te checken of ons huwelijk, ons gezin nog veilig is. Dat gebeurt op het moment dat we net wakker zijn. Ayo, kenapa? Siapa bisa jawab? Waarom? Iya, masih asli, orisinil. Dan zie je de originele versie. Belum dicat mukanya. De gezin is nog niet Catnya belum cat aja. geverfd. Baunya pun masih orisinil. Het ruikt ook nog steeds origineel. Amin. Nah, Amin. suami-suami jujur. Mannen moet eerlijk zijn. Apa reaksi kita pertama ngelihat istri kita lagi tidur? Wat is onze eerste reactie op het moment dat wij onze vrouw zien? Kalau semua suami masih seperti reaksi Adam waktu itu, Als uw reactie nog steeds hetzelfde als de reactie van Adam toen de tijd. wow, eindelijk. Dit is dan eindelijk. Inilah dia. Dit is nou eindelijk. Jujur ya suami-suami yang masih Eerlijk hè, de mannen. berarti rumah tangga kita masih aman. Dat betekent dat uw gezin nog veilig is. Tapi kalau ada suami begitu selesai mulet, Maar als een man die net zich uittrekken en dan kijkt links, rechts. wih lemune. Wih, en dan zegt hij, wih, wat is die dik geworden? Awas ya. Moet wel oppassen. Ini hebatnya firman Tuhan itu luar biasa. Het is nou hoe geweldig woord van de Heer is. Jadi istri-istri besok lakukan ayat ini ya. Dus vrouwen, doet dit morgen. Istri, De vrouwen dus moeten gewoon uitslapen. Ya, begitu bangun, En toen je wakker wordt, paksa suamimu ngomong, ngaku jujur. Saya mau pertama lihat aku. moet u tegen uw man zeggen van, wees eerlijk nou, wat is jouw eerste reactie?
Betul nggak saudara? Klopt dat of niet? Ini ayat luar biasa. Dit vers is echt geweldig. Jangan berkata, kenapa istri adikku lebih cantik dari kamu? Ih, Je moet niet zeggen, waarom is de vrouw van mijn broertje nog mooier dan jij? saudara, hebat gak firman Tuhan ini? Mensen, is het toch geweldig, dit vers, dit woord van de Heer. Verjong, kata itu luar biasa. Dibuat muda terus. Het woord van jong, dat je steeds jonger wordt. Maka rumah tangga kita akan aman. Dan zal ons gezin veilig. Persahabatan kita akan aman. Onze vriendschap blijft ook veilig. Banyak nggak persahabatan hancur gara-gara hal kecil saja? Is het niet zo dat er veel vriendschap kapot is door eigenlijk iets heel kleins? Betul? Ada nggak orang yang perasaannya kayak tahu Jepang? Is het toch, zijn er mensen die zijn of haar gevoelens net als die Japanse tofu? Bedanya apa sih tahu kedelai dengan tahu Jepang? Bedanya apa? Wat is dan het verschil tussen gewone tahu en Japanse tofu? Beda nggak? Apa bedanya? Is het verschil? Wat is dan het verschil tussen die twee Kalau soorten tahu tofu? kedelai lebih keras. Dus Kalau tofu tahu van Jepang kedelai is harder lembek. en Japanse tofu is heel zacht. Baru dipegang jam merotolin semua. Je raakt er net aan en het is al kapot. Nah, ada nggak orang perasaannya kayak tahu Jepang? Zijn er mensen met gevoelens die net als de Japanse tofu? Disapa salah, nggak disapa salah. Als je hem of haar begroet is dat fout. Als je dat niet doet is het ook fout. Kasih tanya, hoe gaat het met u? Als je zegt, Siapa verder kabar met u kamu? tegen haar of hem. Ngapain tanya-tanya? Wih, En dan antwoord ik, waarom vraag je dat nou? nah itu orang yang tahu Jepang. Dat soort tofu, Japanse tofu types Ja. mensen. Papasan di jalan, Als je elkaar tegenkomt, orang spraak, rame, zijn veel mensen daar. yang satu nggak ngeliat. En de ene kijkt niet naar hem of haar. Ini tersinggung. En dan wordt die andere dus Tersinggung apa ya? aangesproken voelt. Mentang-mentang sudah kaya lu ya sombong, gak dapat gua. Ja, misschien omdat je al zo rijk bent, dan kijk je niet meer naar mij. Jadi orang yang perasaannya kayak tahu Jepang, Dus mensen die zo'n gevoelens hebben, net als de Japanse tofu, ketemu siapa saja nggak ada benernya. tegen wie dan ook hij of zij komt, is het nooit goed. Betul tidak? Klopt Jadi yang dat of salah niet? siapa? Nou, Ini yang tahu Jepang itu wie yang is dan salah. fout? Ja, die Japanse tofu. Sering di WhatsApp marah-marah. Als hij of zij WhatsApp krijgt, dan wordt hij ook boos. Ngapain kamu kirim-kirim terus? Waarom stuur je nog steeds die WhatsApp? Nggak di WhatsApp, marah juga. Als je dat niet doet, dan wordt hij ook nog steeds boos. Tumben kamu nggak ngirim aku WhatsApp. Waarom stuur je nog geen WhatsApp aan mij? Ada nggak orang seperti itu? Zijn er nou dat soort mensen? Jangan orang lain, jangan-jangan aku yang ngomong. Je moet niet naar anderen kijken, misschien dat ben jij zelf. Saudara, ini yang Tuhan ingin atas hidup kita. Broeder en zuster, dit is wat de Heer wil over ons leven. Verjong, dibuat muda terus Dat wij hati dan steeds- pikiran kita. Dat wij steeds verjong. Orangnya sama. Ons gedachte, ons hart, dezelfde persoon. Itu yang Tuhan ingin atas hidup kita. Maar dat is wat de Heer wil over ons leven. Bayangkan kalau hidup seperti ini, hidup itu indah nggak? Terwijl voor zoals wij zo leven, is het leven niet mooi of niet? Jawab, hidup itu indah nggak? Dan is het leven mooi of niet? Terus kita kalau ketemu orang, ketemu siapa saja, sering nggak tersinggung, gesekan, marah dan macam-macam? Als wij anderen tegenkomen, soms gebeurt het toch dat wij een beetje ruzie maken enzovoort. Dat kan gebeuren. Nggak mungkin. Maar dat is onmogelijk. Karena kita selalu melihat orang lain juga baru dalam hidup kita. Omdat wij die andere persoon ook zien dat ze ook nieuw blijven. Nah, sekarang kita balikkan hubungan Tuhan Yesus dengan kita dan kita dengan Tuhan Yesus. Nu laten we kijken naar relatie tussen ons, naar Heer Jezus, maar ook van Heer Jezus naar ons toe. Dengarkan ya. Luister goed. Antara kita dengan dia dan dia dengan kita. Tussen wij en hem en hij naar ons toe. Siapa yang lebih sering tersinggung dengan siapa? Wie voelt nou eerder aangesproken tegen wie? Ayo. Luister goed.
Ya siapa yang tersinggung? Saya tanya begitu. Wie Harusnya. snel Saudara tersinggung dengan Tuhan. Kurang ajar betul. wordt u dat aangesproken door de Heer? Nee. Weet u boos op de Heer? Dat is toch erg? Lalu pertanyaannya ngerti nggak sih tadi ini? Snapt u wat mijn vraag is? ulang lagi. Ini kan bicara soal hubungan suami We istri, praten over relatie teman-teman. tussen man en vrouw, tussen vrienden. Nah, saya balik, ini hubungan kita dengan Tuhan dan Tuhan dengan kita. Nu draai ik onze relatie met de Heer en relatie tussen ons naar de Heer. Siapa yang seharusnya lebih tersinggung dengan siapa? Wie moet eigenlijk eerder boos worden en tegen wie? Jelas Tuhan. Eigenlijk, inderdaad, duidelijk. De Model Heer, kayak begini kok. als hij zo'n type als ons kijkt, Betul? klopt het? Nah, sekarang balik. Maar dan laten we dat omdraaien. Apa yang kita sering gak suka dengan saudara kita, atau dengan istri kita, dengan suami kita, Wat vinden we nou echt niet leuk aan onze vrienden of misschien aan onze man en vrouw yang tahu Jepang tadi, die met zo'n Japanse tofu type? itu yang Tuhan buat atas kita. Maar dat heeft dus de Heer voor ons gedaan. Jadi apa kita ini? Dus wat zijn wij dan? Ayo jawab. Wat worden we dan? Jadi apa kita ini? Wat worden we dan? Kalau Tuhan melakukan hal yang sama kepada kita, seperti yang kita buat untuk saudara kita yang lain. Stel als de Heer zoiets doet zoals wat wij doen tegenover onze vrienden. Betul, kita nggak jadi apa-apa. Dan worden we echt niks. Jadi ganjal pintu masih lebih baik. Als Itu we ganjal pintu. als de deur stoppen, dan is het nog beter misschien. Tapi papa kita menerima kita apa adanya. Maar onze vader accepteren ons zoals we zijn. Ayo hari ini kita berubah, saudara. Laten we vanaf vandaag veranderen. Jadi mulai hari ini kita diperbarui, verjong, dibuat muda terus oleh Tuhan. Dus vanaf vandaag zijn we altijd weer verjongd door de Heer. Tahun ini akan kita lewati. Dit jaar gaat voorbij. Banyak nggak yang tahun ini buat salah kepada kita? Vele mensen hebben toch fouten gemaakt tegen ons dit jaar. Banyak atau tidak? Coba jawab. Veel of niet? Nah, itu salah. Dat is eigenlijk fout. Seharusnya kita yang sadar, kita lebih sering buat banyak salah kepada yang lain. Eigenlijk moeten we beseffen dat wij zijn degene die eigenlijk meer fouten maken tegenover anderen. Amin. Amen. Jadi jangan cuma lihat salahnya orang lain. Dus kijk niet alleen maar naar de fouten van anderen. Lihat ke diri sendiri. En we moeten naar onszelf kijken. Lalu mulai tahun 2020, En vanaf 2020, melihat saudara-saudara kita als wij onze broeders en zusters zien, yang sepanjang 2019 sering buat salah, die in jaar 2019 altijd maar weer fouten maken, buang semuanya itu. we moeten dat gewoon vergeten. Bukan orang yang dibuang loh ya. Niet de persoon gooien we weg. Masuk tahun 2020 semuanya melihat yang baru, verjong. Als wij 2020 binnen gaan, dat wij alles verjong. Maka suami istri jadi pengantin baru terus. Dat man en vrouw net als een nieuwe hoe noem je dat? Pengantin baru. Nieuwe koppel. Betul tidak? Klopt dat Jadi niet? setiap hari sampai bulan berapapun tetap selamat tahun baru. Dus elke dag eigenlijk, tot welke man dan ook, kunt u blijven zeggen gelukkig nieuwjaar. Kok nggak amin juga tuh susah Dan bener. zet u geen amen erop. Betul? Klopt dat? Dan itu semua terjadi kalau kita selalu mengampuni. En dat kan alleen maar gebeuren als wij altijd maar iemand anders ook willen vergeven. Bukan menuntut. En niet alleen maar blijven vragen. Saudara, ayo kurang berapa hari lagi tahun ini habis. Kom nou broeder en zuster, het is nog, hoeveel dagen nog is dit jaar voorbij? Buang sampah-sampah yang ada di hidup kita ini. We moeten al die troep van ons leven weggooien. Ayo selamat dari Januari 2019 sampai Desember 2019. Vanaf januari tot met december van dit jaar Banyak sampah nggak yang kita sudah buat selama hidup ini? hebben we zoveel troep gemaakt in dit leven nog niet. Sampah-sampah banyak tidak? We hebben zoveel troep toch al gemaakt dit jaar. Nah, sampah tahun 2019 Nou, die vuil
vuilnis van 2019. Jangan dibawa ke tahun 2020, goblok. Neem dat niet mee in 2020 als u slim bent. Betul? Klopt dat? Sebab tahun 2020 ada sampah lagi. Maar in 2020 heb je weer nieuw vuilnis. Iya atau tidak, coba jawab. Ja of nee? Kita ini semua kayak tikus. We zijn net als een Tikus. een muis. Betul? Klopt dat? Kenapa saya bilang kita ini kayak tikus? Waarom zeg ik dat? Dat wij net als een muis zijn. Nah, suka numpukin sampah. Maar wij, muizen komen bij die vuilnis. Betul? Betul. Mau jadi orang atau jadi tikus? Wilt u als een mens of als een muis? Kalau Muis. orang nggak pernah ngumpulin sampah. Als een mens moet je die troep niet bewaren. Siapa yang masih nyimpan sampah 2 Februari 2019? Wie heeft nou de vuilnis van 2 februari 2019 nog steeds bewaard? Sudah bakterinya berapa miliar itu sampah 2 Februari 2019? Dan is dat die troep van 2 februari 2019 is toch al vol met bacteriën. Betul? Belum lagi 3 Februari, 4 Februari itu 5 April. Wah, terus tiap hari ada sampah. Nog niet geteld 3 februari, 4 februari enzovoort, 5 april enzovoort. Er is zoveel vuilnis. Mau berubah mulai hari ini? Jullie nou veranderen vanaf vandaag? Mengampuni? Vergeving. Jangan meninggalkan ruangan ini Verlaat dit ruimte niet, masih menyimpan sampah Januari, Februari dan terusnya selama tahun ini. Awas. terwijl u nog steeds die troep van dit jaar bewaart. Van Awas januari, bilang, februari enzovoort. awas bilang Pas begini. op. Ya udah saya buang semua sampah-sampah yang dulu-dulu. Wel zei, ja, ik gooi weg al die troep van Tapi- vroeger. Tapi yang kemarin enggak, saya nggak mau buang dulu. Maar van gisteren wil ik nog steeds niet weggooien. Karena sampahnya masih baru. Want die vuilnis is nog nieuw. Bodoh betul. Sampah kok baru. Het is toch dom van u. Vuilnis is toch nooit nieuw. Ini anak saya William baru pertama kali ke Eropa. Mijn zoon William is net voor de eerste keer naar 2 Europa. hari lalu dia diajari oleh Pak Paul Ciok. 2 dagen geleden heeft hij geleerd van broeder Paul Kyo. Karena kalau dia masukin sampah, nutupnya nggak rapat. Maar als hij iets in de vuilnisbak doet, dan sluit hij die vuilnisbak niet goed. Nah, karena nggak nutup kan baunya keluar. En omdat dat niet goed gebeurt, dan komt dat trekt gewoon vies. Banyak orang yang seperti itu. Er zijn zoveel mensen net zoals dit. Sampahnya cuma ditutup, nggak dibuang. Dat die vuilnis alleen maar in een zak gelegd, maar niet weggegooid worden. Ada nggak? Banyak, bukan cuma Zijn er ada. sommige mensen? Niet alleen maar er zijn, maar er zijn echt gewoon veel. Aduh, saudara bayangkan itu yang 2019. Dat is alleen van 2019. Ayo secara jujur, ada nggak manusia nyimpen sampah yang 2001, 2004, 2005? Laten we eerlijk zijn. Zijn er mensen die de vuilnis van 2001, van 2005 nog steeds bewaart? Ada nggak? Coba jawab. Zijn er zo'n mensen? Nah, itu yang buat Tuhan nggak bisa membuat kita verjong jadi muda terus, nggak bisa. En dat maakt de Heer, dat de Heer niet kan ons blijven verjongen. Daardoor. Karena kita nggak mau diperbarui oleh Tuhan. Omdat wij niet verjongd willen worden door de Heer. Nah, kalau kita nggak jadi muda terus, berarti kita jadi tua terus. Als wij niet verjongd worden, dan worden we ouder. Nah, masuk tahun baru dan semua sikap yang baru. Waardoor we straks nieuwjaar binnen gaan met een nieuwe houding. Amin. Amin. Nah, besok William akan pulang ke Amerika, saya akan balik ke Indonesia. Morgen gaat Willem terug naar Amerika en ik terug naar Indonesië. Nah, saya minta nanti William akan beri kesaksian yang luar biasa bagi yang belum tahu. Ik wil straks hem vragen om een getuigenis te geven voor degenen die hem nog niet kennen. Sekarang dia jadi anak kami. Hij is nu ons kind geworden, onze zoon geworden. Ceritanya sangat menyedihkan. Verhaal was echt heel verdrietig. Dia terpisah dengan papa mamanya waktu dia umur hampir 4 tahun, belum 4 tahun. Hij is eigenlijk weggegaan van zijn ouders toen hij nog geen 4 jaar oud was. Karena papa mamanya cerai waktu dia masih kecil. Want de vader en de moeder ging scheiden toen hij nog klein was. Waktu itu dia punya adik, beda 2 tahun ya, Wil? 3 tahun. 3 tahun. En toen hij heeft een zusje, verschil 2 jaar, 3 jaar jonger. 3 tahun. Oh, 3 jaar jonger. Jadi waktu
William terpisah dengan orang tuanya, dia terpisah dengan adiknya juga. Dus toen hij dus weg was van de ouders, is hij dus ook weer van zijn zus, Shirley. Nah, mamanya nggak bisa biayai 2 anak tinggal di Amerika sampai hari ini. De moeder kan hun niet bekostigen, twee kinderen in Amerika tot de dag van vandaag. Maka waktu dia umur hampir 4 tahun, dititipkan orang pulang ke Indonesia. En toen hij bijna 4 jaar oud was, was hij meegenomen door iemand anders mee naar Indonesië. Ternyata tinggal dengan keluarga yang nggak sayang dia. En hij verblijft bij een familie die hem eigenlijk niet lief heeft. Dari umur hampir 4 tahun sampai umur 16 tahun dia mengalami penyiksaan yang luar biasa. Vanaf 4 jaar leeftijd tot zijn 16e ervaar hij alleen maar slechte behandeling van die familie. Kami nggak pernah tahu masalah itu. En we wisten die hele verhaal eerder nooit. Kira-kira bulan Maret 2013, Maar 2013 ongeveer. tiba-tiba papa kandungnya dia, Zijn biologische vader, yang kami nggak kenal juga, die wij ook niet kennen eigenlijk. telepon istri saya. Hij belde mijn vrouw. Karena telepon saya mungkin lagi off, saya di pesawat atau di mana saya nggak tahu. Want misschien mijn telefoon staat uit of omdat ik in de vliegtuig was, ik weet het niet. Nah, istri saya terima teleponnya. Dus mijn vrouw nam die telefoon op van Willems vader. Dia mengenalkan diri, saya Henry dari Surabaya. En hij zei, ik ben Henry uit Surabaya. Saya mau cari kerjaan di Nabire. Ik zoek werk in Nabire. Nah, istri saya tanya, kamu kenal kami dari siapa? En toen Wah, dapat nomor telepon itu. vroeg mijn vrouw, van wie krijg je dan ons telefoonnummer? Saudara, ternyata ada temannya dia. Wat blijkt, een vriend van hem, Nah, temannya ini punya teman di Nabire. die heeft wel een vriend weer in Nabire. Nah, orang ini dulu rusak narkoba berat hidupnya. En die vriend dus was vroeger echt kapot leven had vanwege de drugs. Papanya ngirim ke Nabire, titip ke kami. En de vader van hem stuurt hem naar Nabire bij ons. Tuhan ubah hidupnya luar biasa. En de Heer heeft hem zijn leven echt totaal veranderd. Sekarang dia sukses, kaya sekali di Nu Nabire. is hij zo succes, zo rijk in Nabire. Nah, dia punya teman. Dus het is een vriend. Nah, temannya itu teman papanya William. Dus die vriend is bevriend met de vader van William. Lihat hidupnya kok susah bener, dia nawari, cobalah kamu ke Nabire. Toen Kontak hij Pak dus- Pendeta Daniel. Toen hij dus de vader van Willem zag met zo'n moeilijke leven, toen zei hij van neem nou contact met Pastor Daniel in Nabire. Saya bersyukur istri saya hatinya suka menerima orang, walaupun belum kenal. Ik dank de Heer dat mijn vrouw andere mensen altijd accepteren, ook als zij die persoon nog niet kennen. Nah, Henry ini tanya, lalu kalau saya di Nabire tinggal di mana? En de vader, dus Henry, vroeg aan mijn vrouw van, als ik in Nabire kom, bij wie moet ik dan logeren? Ya tinggal dengan kami dulu sampai kamu dapat kerjaan. En toen zei mijn vrouw van, bij ons gewoon totdat je werk vindt. Akhirnya dia datang. Dus uiteindelijk komt hij naar Nabire. Nah, waktu itu dia umur 41 tahun. Toen was hij dus 41 jaar oud. Dia cerita kepada kami bahwa dia sudah menikah tapi cerai. En hij vertelde ons dat hij al getrouwd was, maar al gescheiden. Anaknya 2, Hij heeft 2 kinderen, tapi saya nggak pernah ketemu mereka sampai hari ini. maar ik heb hem nooit gezien tot de dag van vandaag. Dan dia pun nggak tahu keluarganya di mana. En hij weet niet eens waar zijn gezin is op dat moment. Ya kami pun nggak bisa sampai meneliti ke dalam, itu urusan dia. Ja, we kunnen ook niet verder vragen, dat is zijn zaak. Bertahun-tahun tinggal dengan kami di Nabire akhirnya. Jarenlang verblijft hij bij ons in Nabire. Desember 2016, In december 2016, kami suami istri akan ke Amerika. wij, man en vrouw, wij zouden naar Amerika gaan. Nah itu setiap tahun kan kami bolak-balik Indonesia, Amerika, Indonesia, Amerika. Want elk jaar gaan we altijd naar Amerika. Nah Desember 2016 itu dia baru beritahu kami. In december 2016 pas vertelde hij ons, Ternyata keluarga saya masih di Amerika katanya. blijkbaar is mijn gezin nog steeds in Amerika. zei ze. Kenapa kamu Saya- baru ngomong sekarang? Waarom zeg je nu pas? Kan kamu tahu dia manggil kami papi mami. Hij roept ons als papi mami op. Anaknya manggil kami papa mama. Hun kind roept ons papa mama. Loh kenapa kamu nggak pernah cerita ke kami kalau keluargamu masih di Amerika? Waarom heb je dat nooit tegen ons gezegd dat jouw gezin nog steeds in Amerika is? Ternyata saya baru dengar kabar beberapa waktu yang lalu. Ja, ik heb ook pas een paar dagen geleden een bericht ontvangen. Di kota mana?
Vraag ik, in welke stad wonen ze? Dia bilang Philadelphia. Toen zei hij, in Philadelphia. Oh, pas kami mau ke Philadelphia karena diundang gereja di sana. Dus toevallig, wij zouden ook naar Philadelphia gaan, omdat wij uitgenodigd zijn door een kerk uit Philadelphia. Begitu kami nyampe Philadelphia, Toen wij daar aankwamen in Philadelphia, di gereja Philadelphia Presenter, in de kerk Philadelphia Presenter, ini kisah yang luar biasa. het is echt buitengewone verhaal. Pendetanya namanya Aldo Siahaan. De voorganger heet Aldo Siahaan. Lalu istri saya tanya, kamu kenal nggak orang ini? Toen vroeg mijn vrouw aan hem, ken je nou die persoon of niet? Loh, itu jemaat kami di sini. En Luar toen zei biasa. de pastor van, het is ons gemeentelid hier. Nah, Pak Pendeta Aldo tanya, En kenapa? pastor Aldo vroeg dus van, wat is er dan? Nah, dia bilang, kamu kenal Henry? En toen zei ze van, je kent Henry? Henry mantan suaminya Lydia, dia bilang begitu. Dat is de ex-man van Lydia. Ya, itu mamanya William. Dus Lydia is de moeder van William. Iya, betul. Kenapa? Ja, dat klopt. Wat is er dan? Sudah 3 tahun lebih dia tinggal dengan kami. Al 3 jaar is Henry dus bij ons Dia kaget. verblijf. En Bagaimana hij is ceritanya? hoe is dat nou mogelijk? Langsung Pastor Aldo cerita tentang mereka. En dan vertelde pastor Aldo al die verhaal over hen. Nah, ternyata waktu William masih kecil, yang mulangkan ke Indonesia dibantu oleh Pastor Aldo ini. Blijkbaar toen William nog klein was, toen hij naar Indonesië moest, werd hij gewoon geholpen door pastor Aldo. Akhirnya mamanya dipanggil. En toen werd dus zijn moeder, Williams moeder, geroepen. Kaget, kok bisa dia tinggal dengan kalian? Gimana ceritanya? Is dat nou mogelijk dat de vader dus met ons kan verblijven? Ya, ini cara Tuhan yang luar biasa. Dit is nou de manier van de Heer die zo buitengewoon is. Oh, saudara, waktu dia cerita bagaimana rumah tangganya dulu, ngeri sekali. Toen zij vertelde over hoe hun gezin vroeger was, het is echt verschrikkelijk. Jadi mereka ini cerai karena diceraikan oleh FBI Amerika. Karena mukul papanya itu. Dus ze waren gescheiden omdat ze moeten uit elkaar gaan, omdat de vader altijd de moeder sloeg. Dus door de politie moeten ze uit elkaar gehaald. Ditahan berapa bulan langsung deportasi. Dus de vader werd vastgehouden een paar maanden en daarna gedeporteerd terug naar Indonesië. Jadi William sendiri pun nggak pernah ingat papanya seperti apa karena masih kecil. Dus William kan nooit meer herinneren hoe de vader eruit zag, want toen was hij nog hartstikke jong. Nah, begitu istri saya dengar ceritanya, En toen mijn vrouw het verhaal hoorde, dia ngeri sendiri. vond zij ook zo erg. Karena kan saya sering pergi juga nggak di Nabire. Want ik ben ook heel vaak weg uit Nabire. Nah, seringkali mereka istri saya dengan Henry ini di rumah berdua aja. En soms is mijn vrouw en Henry dus alleen maar met z'n tweeën thuis. Waduh, tuh dengar itu. Untung nggak diapa-apain katanya. Toen zij dat hoorde, zei ze van ja, gelukkig wordt niets tegen mij gedaan. Karena sudah bertobat, sudah. Want de vader, Henry is dus al bekeerd. Baik sekali. Hij is hartstikke goed. Nggak kelihatan sifat kasarnya yang diceritakan itu. Je ziet niks meer van al die verhalen wat werd verteld. Kenapa teh? Diulang, bisa Oh, kalau diulang besoknya. lagi. Sudah? Ngerti ya cerita itu? Begrijpt u het verhaal? Akhirnya kami tanya, sekarang anakmu itu di mana? En toen vroegen we aan de vrouw, waar is nou je kind op dit moment? Ternyata mamanya nggak mau ceritakan anak ini ada di mana. De moeder wil dus niet zeggen waar de kinderen zijn. Takut kalau kami ketemukan dia dengan bapaknya. Zij is bang dat wij hun naar de vader zouden brengen. Sampai kami mau pulang, Totdat wij naar huis zouden gaan. saya coba tanya, nggak dikasih tahu anak ini ada di mana. Ik probeerde te vragen, maar we kregen maar geen antwoord waar de kinderen zijn. Tapi Tuhan luar biasa. Maar de Heer is buitengewoon. Salah satu anak yang kami bawa ke Amerika juga dari Australia. Een van onze kinderen, wij hebben ook meegenomen naar Amerika. Hij was uit Australië. Dia tahu bagaimana cara kami menolong banyak anak-anak yang orang tuanya hancur. En hij weet hoe wij mensen helpen die hun gezin kapot zijn. Nah, dia tahu anak ini perlu ditolong. En hij wist dat dit
kind geholpen moet worden. Karena dengar cerita semua itu. Want hij heeft ook al die verhaal gehoord. Kurang lebih seminggu kami mau balik Indonesia, anak kami ini ngomong dapat ide. 1 week voordat wij terug zouden gaan naar Indonesië, zei dat kind van ons, omdat hij idee kreeg. Bilang, coba Pak tanya, apakah Willem ini nggak pernah titip sesuatu dari Amerika? Hij zei van, vraag nou aan de moeder, heeft nou Willem nooit iets gevraagd uit Amerika, iets als cadeau? Nah, akhirnya keceplos. Oh iya betul, Willem pernah titip handphone, titip ini, titip itu. En dan inderdaad zei de moeder, ja dat klopt, Willem heeft ooit handphone gevraagd, hij heeft ooit dit gevraagd. Tapi nggak ada yang bawa ke Indonesia. Maar niemand neemt dat spul mee naar Indonesië. Ya udah kami bawa aja toh. En toen zei van, oké, wij zullen dat meenemen. Nah, mau nggak mau harus tahu dong anak ini di mana. Ja, als het zo is, dan moeten we wel weten waar dat kind natuurlijk. Nomor teleponnya berapa? Wat is zijn telefoonnummer? Dat zullen we weten. Ketika saya keceplos ya nggak bisa balik lagi dia. Omdat zij dat heeft gezegd, ja, kan zij niet meer terug. Tapi pesennya tegas sekali. Maar haar boodschap is duidelijk. Tapi janji jangan diketemukan dengan papanya. U moet wel beloven dat u hun nooit bij de vader brengt. Ya kami bilang iya. Toen zeiden we van ja. Karena itu pesennya. Want dat is nou de waarschuwing, de boodschap van de moeder. Sebelum kami berangkat, mamanya telepon dia, saya juga sempat telepon dia. Voordat wij vertrokken, belde de moeder naar hem toe. Wij bellen hem op. Ini pesawat kami tiba di Jakarta jam sekian. Kamu ketemu kami di airport Jakarta. Onze vliegtuig zou aankomen op deze tijdstip in Jakarta. Itu Dus 10 hij moet in Jakarta in de vliegveld komen. 10 Januari 2017. Dat is 10 januari 2017. Ketemulah dia dengan kami di airport Cengkareng. Dus toen voor de eerste keer ontmoeten we hem in Cengkareng, Jakarta. Nah, karena saya tahu ceritanya, Omdat ik het verhaal allemaal kende, terus saya bilang pada dia, toen zei ik tegen hem, Will, jangan panggil om ya mulai hari ini, Wil, je moet mij niet meer als oom roepen vanaf vandaag. panggil papa. Roep mij gewoon papa. Dia rasa aneh. Hij vindt dat vreemd. Satu, siapa ini orang? Ten eerste, wie is deze persoon nou? Dan yang kedua, En ten tweede, di mulutnya nggak pernah ada kata papa seumur hidupnya itu. in zijn mond komt woord papa nog nooit in zijn hele leven. Bahkan kesan dia tentang papanya dia yang jelek-jelek itu. Zelfs wat hij denkt over vader is altijd slecht. Di samping itu mamanya cerita terus tentang papanya. En daarnaast natuurlijk blijft de moeder vertellen over de vader. Bisa bayangkan ya saudara? Dus je kunt wel voorstellen wat voor gedachten heeft hij over de vader. Ya udah, saya nggak maksa juga kalau dia nggak mau. Dus toen zei ik, oké, als je dat niet wil. Nah, Tuhan ngaturnya luar biasa. Maar de Heer heeft echt buitengewoon iets gedaan. 4 kali weekend Januari 2017 saya itu pelayanan full di Jakarta. 4 weekenden in Jakarta in januari hebben we bediening ook in Nah, Jakarta. mau nggak mau saya harus ajak dia terus. Dus ik vraag hem elke keer weer mee. Kumpul dengan anak-anak yang lain juga. En hij komt dus ook met al onze kinderen. Minggu kedua waktu kami selesai pelayanan, Tweede week toen wij klaar met onze bediening in Jakarta. lagi selesai pelayanan terus kami makan, Toen gingen we samen eten. Tuhan tiba-tiba Willem tuh nyeletuk. En plotseling zei William, Mungkin seminggu lebih itu bersama kami dia melihat die hele week was hij bij ons. Misschien heeft hij dan gezien bagaimana anak-anak kami dari macam-macam suku itu hoe onze kinderen zijn die van verschillende gebieden stammen in Indonesië. itu minimal 20 orang tiap minggu itu kumpul, saudara. Er waren minstens 20 kinderen van ons altijd bij elkaar komen. Dan saya harus buka kamar hotel, bisa 3, bisa 4, tergantung berapa jumlah yang ikut. En ik bestel voor hen altijd maar hotels. Hangt er vanaf hoeveel mensen met ons meegaan. Tiba-tiba Willem tuh nyeletuk. En toen zei dus Willem plotseling van, Oh, ini toh artinya keluarga itu. oh, dit is de betekenis van familie, van gezin. Bisa bayangkan. Dia nggak pernah Wel tahu voorstellen. rasa keluarga. Hij heeft nog nooit gevoeld wat een familie is, wat een gezin is. Akhirnya terbongkar satu masalah lagi. En vervolgens wordt weer iets geopenbaard. Kenapa dia di Jakarta? Waarom was hij in Jakarta? Kenapa dia nggak bisa balik ke Amerika? En waarom kan hij niet terug naar Amerika? Nah, Pastor Aldo memperjuangkan dia punya paspor Amerika. Pastor Aldo heeft geprobeerd dat hij ook Amerikaanse paspoort krijgt. Karena dia lahir di Amerika. Want hij is in Amerika geboren.
Puji Tuhan 2015 paspor Amerikanya keluar. Prijs de Heer, in jaar 2015 zijn Amerikaanse paspoort is uitgegeven. Dan urusan yang nggak mudah. Met niet zo makkelijk, ja, het is echt moeilijke proces allemaal. Mamanya kumpulin duit untuk bisa beli tiket dia ke Amerika. De moeder verzamelt geld spaar geld zodat hij naar Amerika kan komen. Puji Tuhan dapat beli tiket. Prijs de Heer, zij kan wel ticket voor hem Nah, komen. 2016 Agustus dia berangkat. 2016 Augustus vertrok hij naar Amerika. Sudah selesai check-in, bagasi masuk, Hij is klaar met check-in, al bagage al binnen. Mas, lewat imigrasi ketangkap dia. Hij moet via de immigratie, maar hij mag niet verder. Karena bayangkan dia keluar Indonesia pakai paspor Amerika yang masih baru, belum ada stempel apa-apa. Ik wil voorstellen, hij gaat Indonesië uit met Amerikaanse paspoort die helemaal nog geen stempel erin. Ya, ditanya dong oleh imigrasi, kamu masuknya dari mana? Dan wordt gevraagd door immigratie van, hoe kom je nou Indonesië binnen dan? Kok bisa kamu dapat paspor ini? Hoe komt het dat je op deze paspoort komt? Nah, waktu itu dia umurnya 16 tahun, Toen was hij 16 jaar oud. nggak bisa apa-apa. Hij kan verder niks. Mamanya langsung ditelepon, shock juga, terus gimana? De moeder wordt gebeld, is ook geschrokken. Ja, wat dan? Nggak bisa berangkat. Hij mag niet vertrekken. Secara hukum dia melanggar gelap toh di Indonesia. Wettelijk gezien was hij gewoon illegaal in Indonesië. Diberitahu oleh imigrasi, kamu tahu dendamu? Wordt gezegd door de immigratie, weet je hoeveel je boete moet Karena betalen? dia ditanya, umur berapa kamu masuk Indonesia? Hij wordt gevraagd, welke leeftijd kom je in Indonesië 4 binnen? tahun. 4 jaar. Dendanya yang ilegal di Indonesia satu hari $20 Amerika. Boete krijg je $20 per dag in Indonesië als jij illegaal bent. Terus dia diberitahu kalau kamu nggak bayar kamu dipenjara 5 tahun. Waduh. Wordt ook gezegd, als je boete niet betaalt, dan moet je gevangenis in 5 jaar lang. Waduh, waktu saya dengar itu, Toen ik dat hoorde, salah satu anak saya pengacara, een van mijn kind is een advocaat. ya saya minta antar adikmu ini ke imigrasi, coba tanya masalahnya bagaimana. Ik vroeg hem om, ik zei, neem nou je broertje mee naar immigratie en even vragen hoe de stand van zaken is. Dalam hukum memang dia salah, Wettelijk gezien zit hij fout inderdaad. tapi dalam umur dia nggak salah. Maar leeftijd gezien kan hij ook niks aan doen. Karena kan masih di bawah umur, Maar hij was nog minderjarig. belum 17. Hij was nog geen 17 toen. Wah, luar biasa saya waktu saya dengar itu. Toen ik dat hoorde, ja, inderdaad, dat was een geweldig idee. Nah, sekarang imigrasi Indonesia tidak bisa membuat surat laksana paspor yang untuk keluar saja satu lembar itu. Ya. En in Indonesië kan je dus niet alleen maar één brief opstellen door immigratie om alleen maar uitreis te gaan doen. Sebelum mereka tahu ini anaknya siapa. Voordat ze weten wiens kind is dit, is hij. Nah, masalahnya waktu mereka papa mama ribut, surat nikah dirobek-robek juga. Probleem is toen de vader en moeder ruzie maakten, hebben ze ook die trouwakte verschillend weggehaald, weggegooid. Tapi imigrasi bagus juga. Maar immigratiemensen zijn ook Oke, aardig. walaupun gak ada surat nikah, tapi kan tahu siapa papa Ze mamanya. zeggen van oké, ook heb je geen trouwakte, maar je weet toch wie de ouder is. Nah, saya harus telepon mamanya ke Amerika. Dus ik moet de moeder bellen naar Amerika. Ini pertolongan Tuhan. Dit is de hulp van de Heer. Tapi harus dibuka. Maar je moet alles openbaren. Karena imigrasi harus tahu surat mamanya, surat papanya, akte lahir semuanya mana. Want de immigratie moet weten al die papieren van de vader, van de moeder. Nah, saya minta izin kalau gitu harus dibuka dong papanya di mana. En ik zei, ja, dan moet wel natuurlijk verteld worden waar de vader is. Karena saya harus minta surat-surat papanya untuk dibawa ke Want imigrasi. ik moet de documenten van de vader vragen om mee te nemen naar immigratiedienst. Nah, saya masih ngomong dengan mamanya dia. Dit zeg ik dus terwijl ik bij de moeder. Pasti papanya tanya, untuk apa pak surat-surat itu? En dan wordt natuurlijk gezegd van, waarvoor is die documenten dan? Agak lama mamanya memutuskan untuk saya boleh buka ini. Ya saya menghargai dia. Dus best lang dat de moeder echt lang nadenken of dit wel geopenbaard moet worden. Dus dat de vader dit ook weet. Beberapa hari kemudian mamanya nelpon saya. Een paar dagen later belde de moeder mij op. Ya udah kalau begitu. Oké dan, als het zo moet. Nah sekarang bagaimana surat-suratnya dikirim dari Amerika, akte lahirmu semuanya itu.
Dus nu moet je wel al die papieren uit Amerika sturen, al die geboorteaktes dan dat soort dingen. Karena kalau bapaknya di Nabire kan gampang, masih di Indonesia juga. Ja, de vader zit in Nabire, dus is veel makkelijker. Hij is nog steeds in Indonesië. Kagetlah Willem, ternyata papanya tinggal dengan kami. En toen schrok Willem omdat de vader bij ons woont. Kok bisa? Dia tanya begitu. Hoe is dat dan mogelijk, vroeg hij. Saudara lihat cara Tuhan bekerja. Nu ziet u de manier van de Heer manier van hoe de Heer werkt. Hari Selasa tanggal 26 November yang lalu, Dinsdag 26 november jongsleden kita belajar di Persatuan Doa Sion. hebben we iets geleerd in de bijeenkomst bij Sion. Selama ini kita cuma menuntut Tuhan jawab doa kita. Eigenlijk altijd vragen we dat de Heer ons gebed gaat beantwoorden. Betul tidak? Klopt dat of niet? Marah-marah nggak kalau Tuhan nggak jawab doa kita? Worden we boos als de Heer ons gebed niet beantwoordt of niet? Tapi ini waktunya, Maar dit is juist nu de tijd masuk tahun 2020. dat wij straks 2020 binnen gaan. Jangan cuma memaksa Tuhan menjawab doa kita. Vader Heer nou niet alleen maar om ons gebed te beantwoorden, Ayo jadilah jawaban doa buat orang lain. maar laten we ook als gebedsantwoord van andere mensen zijn. Amin. Amen. Nah, dalam masalah keluarga ini, In dit probleem van deze familie, ternyata Willem yang berdoa. blijkbaar heeft Willem daarvoor gebeden. Bagaimana nasibku, masa depanku ini bagaimana? Hoe moet dat nou met mijn toekomst? Mama papa nggak pernah ketemu, saya nggak pernah ketemu papa mama. Ik heb mijn vader en mijn moeder nooit ontmoet. Surat juga nggak tahu mau bagaimana. Ik weet ook niet meer hoe met mijn documenten en zo. Nah, kalau mamanya nggak mungkin doa untuk balik dengan papanya. Het is toch onmogelijk voor de moeder om terug te gaan ook naar de vader. Nah, papanya pun nggak mungkin doa untuk balik karena dia sudah di blacklist untuk ke Amerika. En de vader precies hetzelfde, die sowieso niet om terug te gaan naar de moeder. Bayangkan ruwet nggak masalah ini, saudara. Ik kan me wel voorstellen hoe ingewikkeld dit probleem is. Nah, Tuhan jawab doa mereka lewat kami. Maar de Heer heeft hun gebed beantwoord via ons. Akhirnya surat-surat nyampe. Dus de papieren komen bij ons. Nah, ketika papanya dengar masalah ini, Toen zijn vader dit verhaal hoort, luar biasa 28 Februari 2017 28 februari 2017 was, surat itu keluar. komt die brief of die papier wel uit. Langsung saya beritahu mamanya, puji Tuhan, Ik zeg tegen de moeder, prijs de Heer. kamu akan ketemu anakmu sebentar lagi. Je zult uw kind ontmoeten, nog even. Hampir 13 tahun. Na ongeveer 13 jaar lang Nah, wachten. papanya saya beritahu juga. En toen heb ik ook aan de vader verteld. Terus papanya bilang, En toen zei de vader van, Pak boleh nggak kalau Willem berangkat saya ngantar? pap, is het Als ik zo naar airportnya mogelijk als Willem zou gaan vertrekken dat ik hem naar airport, bij de airport ga ontmoeten? Saya bilang boleh, itu anakmu kok. Ik zei ja natuurlijk, dat is toch uw kind? Tapi luar biasa, saya tanya kenapa kamu tanya itu? Maar het is buitengewoon, ik vroeg aan hem, waarom vraag je nou zoiets? Saya nggak mau melukai mamanya. Ik wil, dus de moeder, dus ik wil zijn, de moeder dus van Willem dus niet weer verdrietig maken. Luar biasa bukan? Het is toch buitengewoon. Ya, saya telepon mamanya dong. Dus ik bel natuurlijk weer naar de moeder van Willem. Henry minta izin boleh nggak dia ngantar kalau Willem. Henry heeft gevraagd of dat mag dat hij Willem meenemen naar de airport. Itu pun nggak langsung jawab, saudara. Zelfs dat beantwoordt de moeder van Willem niet meteen. Nah, pas saya lagi telepon mamanya, ada Henry di situ. Terwijl ik de moeder dus belde, naast mij stond Henry gewoon. Terus saya bilang, Toen zei ik, Lid, mau nggak kamu ngomong sama Henry? ik zei, lief, dat is de moeder van Henry, wil je nou, William. William, wil je nou, of Lydia, wil je nou spreken met William? Bukan papanya. Oh. Jadi saya tanya. Dus ik voel, sorry. Jadi saya tanya ke Pak, kan lagi telepon. Ik ben dus aan het bellen met de moeder van William. Ya, dan ada Henry, ada papanya di situ. En Henry is, dus de vader is ook al daar. Nah, saya tanya, Lid mau ngomong nggak dengan Henry? En toen zei ik, Lid, wil je nou met Henry spreken? Nah, lama dia jawab, saudara. En dat zelfs dat heeft ze lang. Mungkin masih ingat semua kejahatan Omdat zij dilakukan. misschien al die slechte dingen wat Henry heeft gedaan, nog steeds herinneren. Akhirnya dia bilang, coba tanya dia mau ngomong nggak?
En toen zei ze van, vroeg hem maar of hij iets tegen mij wil zeggen. Nah, saya tanya, Hen, ini Lydia. Toen Mau zei ngomong nggak kamu? Hen, dit is nou Lydia, wil je nou iets zeggen tegen haar? Jawabannya sama, kalau dia mau, saya mau. En zijn antwoord is ook hetzelfde, als zij dat wil ik wel iets zeggen. Telepon saya kasih ke Hendy. Dus ik geef gewoon een telefoon aan Henry. Aduh, terjadi mereka dua. En toen gingen zij gewoon elkaar huilen. Berapa belas tahun itu nggak ketemu, nggak pernah ngomong. Hoeveel jaar, ja meer dan 10 jaar hebben ze nooit elkaar gesproken, nooit elkaar ontmoet. Nah, beberapa hari kemudian saya ke Jakarta Een paar dagen later ging ik naar Jakarta untuk terima surat itu, om die papieren te halen. dan itu pertama kali saya bilang pada papanya pada William, kamu pengen ngomong nggak dengan papamu? En toen zei ik voor de eerste keer tegen William, wil je nou met je vader praten? Pertanyaan pertamanya lucu. En zijn eerste vraag was heel grappig. Saya manggil apa? Hoe moet ik hem, dus de vader, roepen? Karena dia nggak pernah ngomong. Nog nooit iets gezegd, gepraat met de vader. Nah, Toen raak ik ook in de war. karena dia manggil saya papa, Want hij roept mij vader. papanya manggil saya papi. En de vader van hem roept mij papi. Tiba-tiba plok, ya manggil daddy aja lah. En toen zei ik van, nou roep hem maar daddy. Itu pertama kali ngomong, saudara. En dat was de eerste keer dat William dus met de vader spreekt. Nah, sisanya Will, kamu cepat ngomong sini. Oh, Jam berapa ini? Oh, masih pagi. Jam 7 Het is nog vroeg. di Islam. Jadi pertama saya ketemu sama papa saya itu, telepon ya. Ini pas telepon kita pulang dari kebaktian. Dus Pas dat, pulang dat, dari- dat was toen wij net terug kwamen van een dienst. Toen ik dus met mijn vader moet bellen. Dan setelah saya pulang, saya nggak tahu kalau misalnya ada telepon itu. En toen wist ik niet dat dat gesprek gaande was. Dan setelah saya dikasih telepon itu, saya bingung, saya mau ngapain. Dus toen ik die telefoon kreeg, weet ik niet wat ik nou moet zeggen tegen mijn vader. Saya mikir, saya selama 16 tahun nggak pernah ngomong, nggak punya apa-apa, nggak punya figur ayah. Tiba-tiba dikasih telepon papa sendiri. Ik dacht van, ik heb 16 jaar nooit met hem gesproken en dan plotseling krijg ik telefoon en moet ik nou iets tegen hem zeggen. Yang muncul di benak saya cuman tanya apa kabar, kayak basa-basi dong. Wat in mijn gedachten komt is alleen maar, ik moet zeggen alleen van hoe gaat het met u, zoiets. Alleen maar eigenlijk zomaar zeggen. Cuman dalam waktu singkat itu saya nggak percaya kejadian dalam waktu singkat bisa banyak kejadian yang saya nggak pernah pikirin. Maar in zo'n korte periode eigenlijk kon ik nog steeds niet bevatten wat allemaal zo snel van alles gebeurt. Tanggal 7 Maret 2017 William berangkat ke Amerika. Dus 7 maart 2017 vertrok William naar Amerika. Tanggal 3 Maret baru pertama kali ketemu papanya. Dus op 3 maart voor de eerste keer pas ontmoet hij de vader. Jadi ada waktu 3 malam 4 hari. Dus heeft hij, Ya, 3 malam 4 hari. dus heeft hij 3 nachten 4 dagen nog tijd. Kami di Nabire waktu itu. Wij waren in Nabire toen de tijd. Nah, papanya datang ke Jakarta. En de vader kwam dus naar Jakarta. Nah, kami bilang, ya udah tidur aja di kamar kami yang di Jakarta sana. Mereka dua. En toen zeiden we van, verblijf maar bij onze kamer daar in Jakarta. Dus zij met z'n twee, met de vader. Dus Malam itu, saudara, malam. Papanya tiba malam. Dus de vader kwam aan in 's avonds. Nah, pas papanya mandi, William telepon saya. En toen de vader dus ging douchen, belde Willem mij op. Pak, kok kaku ya saya dengan daddy itu? Hij zei, pap, Bayangkan. ja, ik weet niet wat ik, Nah, lanjutin. wat moet ik zeggen tegen mijn Apa yang daddy? 3 hari itu kalian kerjakan berdua? Sebelum itu saya dikasih tahu saya bakal nginep sama papa saya. En daarvoor werd ik dus inderdaad verteld dat ik met mijn vader zou overnachten. Dan saya nggak tahu mau ngapain. Saya mikirnya banyak, mau ngapain, mau ngomong apa, mau tanya apa. En ik dacht van, ja, wat moet ik nou tegen hem zeggen, wat moet ik hem vragen, ja, wat moet ik nou doen met hem? Dan nggak tahunya papa saya nunggu di depan rumah. Jadi En wat blijkt, mijn vader wachtte eigenlijk voor het huis mij op. Jadi saya makin bingung mau ngomong apa. Dus daarmee weet ik niet wat ik tegen hem moet zeggen. Mau peluk, mau salam, mau tanya apa, saya Moet, juga bingung. moet ik hem nou omhelzen, moet ik nou wat zeggen, dat wist ik echt niet.
Nah akhirnya kita selama 3 hari itu singkat cerita banyak banget cerita yang nggak pernah saya ngomongin, nggak pernah saya tahu. En in 3 dagen hebben we dus heel veel gepraat, dingen die ik eerder niet weet. Dan saya nggak percaya kalau itu papa saya sendiri. En toen geloof ik nog steeds dat hij echt mijn vader is. Dan karena selama saya hidup, selama saya 17 tahun di Indonesia, Want zolang ik leefde toen, bijna 17 jaar dus in Indonesia toen, bijna 16 jaar, saya tahunya figur ayah itu nggak ada sama sekali. ik ken nooit vaderfiguur. Jadi saya speechless. Dus ik kan niks zeggen, sprakeloos. Kita makan, kita nginep, kita nginep tidur bareng selama 3 hari itu. Dus in 3 dagen gingen we samen eten, slapen in dezelfde kamer. Saya masih ingat malam itu saya tidur sama papa saya di sebelahan. Ik herinner me nog, ik sliep toen naast mijn vader. Saya mikir ini aneh banget ya. En toen voel ik van, het is ook hartstikke vreemd. Tapi setelah itu akhirnya 3 hari, Maar na 3 dagen papa saya antar saya ke airport heeft mijn vader mij gebracht naar het vliegveld. dan lawyer saya antar saya ke airport juga. Ya papa. En ook die advocaat heeft mij ook dus meegenomen naar die airport. Dan semuanya itu sebelumnya saya pas tahun 2016 En daarvoor, in 2016, saya benar-benar desperate banget. was ik helemaal hopeloos. Saya doa sama Tuhan. En ik bad tot de Heer. Saya sendirian itu Toen was ik Kamar. alleen di kamar. in mijn kamer. Keluarga saya yang siksa saya, En de familielid die mij altijd verschrikkelijke dingen doen. mereka pernah mendukung saya kumpul sama mama saya. Ze willen eigenlijk niet dat ik terug ga naar mijn moeder. Dan akhirnya saya bilang sama Tuhan, En toen zei ik tegen de Heer, kalau misalnya memang saya nggak bisa ketemu sama mama saya, als het zo is dat ik mijn moeder niet kan ontmoeten, saya pasrahkan semua ke Tuhan. ik breng alles gewoon naar u. Dan dalam 3 bulan itu semua dalam sekejap mata En in 3 maanden, alles is zo dus geregeld. saya juga masih ingat pas saya di pesawat, Toen ik herinner me nog toen ik ook in de vliegtuig was, saya sampai nangis sampai nggak pernah mikir aja kejadian ini bisa jadi. ik huilde omdat ik nog steeds niet kan bevatten dat dit zo alles zo was verlopen. Sampai saya berdiri sampai saat ini Dat ik hier tot de dag van vandaag hier nog. karena karunia Tuhan. Dat is echt alleen maar door genade van de Heer. Luar biasa. Amin. Zo buitengewoon. Tahun Amen. 2020 2020, jadilah pendamai. wees als een vredestichter. Tahun 2020 2020, jadilah penjawab doa orang lain. wees nou als degene die gebed van anderen beantwoordt. Begitu banyak orang yang perlu Tuhan di sekitar kita. Er zijn zoveel mensen rondom ons die de Heer nodig hebben. Tuhan memberkati kita semuanya. De Heer zegen ons allen. Selamat Natal, Zegen kerstdagen, selamat tahun baru. gelukkig nieuwjaar. Semua jadi lebih mudah mulai hari ini. Iedereen wordt Verjongd. verjongd. Iya. Steeds verjongd. Amin. Vandaag. Amin. Puji Tuhan. Tepuk tangan lagi buat diri sendiri. Amin. Ayo musik silakan. Saya minta Pak Seno berdoa untuk kita. Pak Seno sudah. Ik vraag Sudah pulang. Van Seno Soleh. Iya. Pak Yakin. Hah? Iya, silakan.